To tangte kardom kadokave, Karbi Anglong arat do-an ahin pen kardom kechengsi kardom pajir ponlo, anpente kachinghon subscriber akorte ingjir do-an aphan sitame neli ahin maru pajir kardom pi ponthulo, pajir ponthulo. Anpente pini lithot sitame neli arni dingklilo, video vlog kesomar me, lasi neli pini labangso vlog somar pon pangcheng ponthulo. Anpente nanglitum labangso vlog video abang nanglitum thumbnail kelang pen chini thaipo. Athema ilitum kedamtang sitame ilitum 2024 la MP kilik apharman ilitum along kangtangrak party APHLC lapente BJP, laso la hini dol ni party si chedan ingtangkrik ma chedan mati di. Lasi non abang mate ilitum non nangkeleji laso mo nangklang achiklo tarik 4 arni ke ilitum election longpo. Ilitum kedamtang sitame kan arni keding ilitum keklem kedam anpente ili ineng kangsam chingsam ili ke support a candidate aphan si ilitum tame vote chopi long, vote pi long, la hening sami vote jok long. Lasi non abang ilitum ke real aphan chonghong loklo mati di. Lasi laso real ke tarik 4 arni ke ilitum tia real hadi klardak pen ilitum real longpo. Anpen komat abang pusi hai ma, anpente neli ahin pen clear pidetlo, mane clarification pidetlo, first, second sitame APHLC lapen BJP la duita dol si danpo mati di, Karbi Anglong kangtangrak ke la-an mati di, la duita dol mati di. Lasi nanglitum aphan hedi non abang neli pu ini, neli ahin pen hedi, neli ahin pen labangso real hisap dam komatsi haivi ma, ko-an an percentage si long ma, East West lapente Dima Hasao la Longthom, pini kon la Longthom pen komat atum si la-an percentage long ma, ko-an percentage long, labangso aputhak abangsi video pini neli bonda ponlo. Anpente nanglitum sitame hedi comment nangpidun tha, nanglitum a candidate komat ma, komat aphansi hai ma, komat si nanglitum support ma, labangso abang nanglitum candidate nangpitha, comment nangpidun noi, neli puthot nangthan comment along mo neli ta nangchingki thu nangpachini thu nanglitum aphan. To tangte pini puthot hedi ilitum abang la pini cheng ponthu nang video abang le. Tangte friends di, na friends di, mane neli ta di vlog video kesomar ri kethek kali di. Neli chokche pachat pachat athai dokok thai sitame nanglitum diyan pusi neli ta di nanglitum aning chethe ponlo, lapen cheningri pon aphrang lo. Lasi neli ahin pen kethek dam long ateng ari dingklui pen chini dam, nang kechinidun lapen kethek dam long ateng pute mane ili Karbi atum hedi, Karbi te Karbi mane khei chinghon nangji pu ajok pen hedi, khei chinghon nangji mane khei mane kesung chini pen ma hedi, mane Karbi pu amjirti abang kedo pamelo. Non abang itum Karbi Anglong sitame hedi. Lasi neli ahin pen labangso alam pudam kangtung hedi mane lasi mane APHLC mate ilitum pudam te regional party lo mati di. Lapen kesomar atum regional ingtang nangji pu lahi alam do mati di. Mane regional alongsi ingtang mati mena, mena adim meklong abang mate itum kedo thak abang mate itum area koson ma itum Sixth Schedule constituency along koson ma Sixth Schedule aron itum pini nangji abang ilitum lasi chini pamelo mati di. Lasi mane national party di BJP, Bharatiya Janata Party abang te national party mati di, lake higher authority do lapen high command alam do mati di. Lasi ili Karbi so Karbi atum nang ilitum non ateng chini dam long thek long ateng the di, mane neli ahin pen hedi labang mate neli ahin pen isi pudam angtung mane di, 70, 65 percent, 100% abang pen di 65 lapen di 70% abang mate di ili Karbi atum avote abang mate APHLC All Party Hill Leader Conference alongsi neli vote longji pusi neli ahin pen mate di isi clarification pilo neli ahin pen abang hedi la mate di, mane ilitum phan pharo isi angbong pen ke phan 60 ba 65 ason ke di APHLC alongsi ilitum Karbi vote iklo po. Lapen others kemane kemane henten ahui abang mate neli chini dam oidel hedi. Lasi kelang lo friends atum, mane apor alam ado apor hedi, neli ta 2-3 ghonta an ke vlog kesomar un-e mati di, lasi neli thek pen nanglitum aphan mane nangthan monthu pen nanglitum le comment nangpi un thune di. Tangte kelang lo friends, mane non abang ke neli aro nanglitum aphan hedi, nanglitum aphan nangpachini ponthupo, pachini ponthupo, lake mane ko-an an percentage si long ma di, Dima Hasao, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong la Longthom aphan neli hedi mane isi percentage dodo mari di, lake laso aputhak abang neli non neng ponthupo. Lasi Dima Hasao along ke Bharatiya Janata Party ke ko-an lo 29% an bak long ponpo. Anpente APHLC All Party Hill Leader Conference abang mate ko-an lo, neli chini dam ateng te andase 22% ason an bak long ponpo. Anpen di thulang West Karbi Anglong, West Karbi Anglong ke APHLC ko-an lo, APHLC 38%, an pente BJP, Bharatiya Janata Party abang mate 31%. Laso non bak si long ponpo. An pen le dothulang, non abang ke East Karbi Anglong. East Karbi Anglong pute BJP atum 40% lapente APHLC atum abang te di All Party Hill Leader Conference abang te 60%. Laso non bak si long ponpo. La neli ahin pen isi kopine pon he matha dam pen monai ponlo, lapen si hisap dam chinidun ateng si neli labang andaji, ini andas monai pon hedi, lasi koson pune pune tame nanglitum hedi mu real arni chini pon nanglitum sitame kadokave ta social media along kechini lap thek la bichar lap mati di, lasi nanglitum sitame di comment ason nangpidun iknon, an pente kopi ma koson ma chok ma chokche ma neli laso ateng pen kebonda pon nanglitum si comment along pachinidun non. Pente nanglitum komat aphan ma support, komat candidate ma te neli non madak amen ken pon ke APHLC candidate pute J I Kathar sir lo, IAS retire, an pente Bharatiya Janata Party ahin pen pute lake kopilo, Amarsing Tisso candidate lo, lake ilitum East West Karbi Anglong lapente Dima Hasao la tinta constituency aphan ke latum banghini si APHLC pen BJP ke latum banghini si mane ingtangkring pen non mat hedi la non election sedam chesong pon bang mati di. Laso nanglitum comment along pachinidun iktha. Tangte friends atum di mane lalo, mane 70 ba 75%, 100% angbong pen ke mane ilitum Karbi atum avote abang ke lake ahokpet ke APHLC along si lake vote nangklovek pu. An pen de kalilang friends atum dothulang thai. Ilitum along hedi mane ona Karbi ma dolang mati di, ona Karbi thonane Kosari vote do, Nepali do, Bihari do, Bengali do, latum abang mate neli hisap dam-edetlo di, hisap dam un-edetlo neli ta, mane video abang pading thekthedetlo, mane di ahokpet ke ilitum majority pute ili Karbi atum ke lalo, mane non make APHLC along si mane anuttin tame vote pidun no bon, ili chini ateng vote pidun abangphu bangphi si onglo, chini ateng social media lang henten ateng ti, lasi mane, lasi neli ahin mo pen pulo mati di, mane 70 ba 65% ba 70% Karbi vote totally ke mane APHLC along si vote lolo, an pente ahokpet a result abang ilitum 4 tarik si longji mati di, la 4 tarik arni chohong nang, anke ilitum komat ma kehai ili ke support candidate tong hai ma, komat ma ke ilitum dak ilitum theklang pachinipo pusi di, mane friends atum neli video bonda pon chokche pachet pachet do thai sitame nanglitum aphan neli diya changlo, an pente pini a video abang mate neli hedi la-an vet, la-an pensi neli ington ikokpo. Do methak me kardom, puthot arni kimi arni neli chetong thik nang.